Witam Was pięknie. Posłuchajcie o szpajsce. Kiejsi w każdej chałupie musiała być takowno malućko izbeczka, a swój meter na meter, co do niej najwięcej zaglądała gaździno, bo w niej były same dobre wieca, a jodło i roztomańte wieca, a jodło na obiad. Szpajskę siedycki robiło blisko kuchyni, co by baby nie musiały daleko drepsić, jak chciały po coś wartko sięgnąć. We starych chałupach szpajskę się robiło między izbami, a dwie żedoni były dycki ze sienie. W postrzodku były porobione wielkucne półki z desek, na których lza było poukładać jodło, które musiało być w chłódku, a leżeć po ćmoku. Szpajskę się robiło w postrzodku chałupy. Co by w lecie hyc nie nagrzał tego jodła, co tam się do niej naukładało. Stare chałupy miały chrube ściany z cegły, tuż we szpajsce był dycki chłódek, a i jak się w zimie zahajcowało w kafloku. Kiejsi hańdowni nie było lodówek, tuż we chłódku do szpajski szło schować syr, masło, lebo śmietunkę. Ale najwięcej w niej było dycki zawarzelin we szklunkach, kiedy się robiło gor w lecie, a na jesień, a poradziły tam stoć, a i do przyszłego roku do jora. Inksze jodło tam stoło iny porę dni, ba i taki kołocz na plechu, co gaździno wraziła do szpajski, przykryła go kąskiem myjki, a co chwilę gdosik szoł z nożem, co by se kąsek urzazać. Jak gaździno do bącloka nalała kiszki albo śmietonki, to dycki się też stodowało do szpajski. Kiejsi to tam długo nie postoło, bo przeca się jodało kupa fazoli, ziemnioków a krupów. Kto se wspomino, ten wie, że ku temu najwięcej szmakowało cosik z mleka. Długszy tam mogło być baj masło we sztwiertce, lebo biały syr, z którego gaździno odcedziła kapołkę do ocalowego garca. Jednako najszumniejszy we szpajsce dycki woniało. W ten czas, kiedy gazda do niej wyraził to, co uwędził we wędzoku. W ten czas woniało po wszystkich izbach, jageny się odewrzyło dwierze do szpajski. Tego wędzonego wnet ubywało, choć to mogło wisieć na hokach długszy czas, ale przeca wiecie, jako to je. Gaździno jak cosik smażyła, to iny na szpyrkach, gazda serot ukrął szynki ku chlebie na śniadani, a stazik ten szpyrki se krął na chleb, a choć już miał mało zębów, to se to jakosik pomału poradził pogryźć. We szpajsce wisiał knobloch, we skrzynkach cebula, a wajca, we wielkucnej misce. Wszystko iny czekało, aż gdosik po to sięgnie. A kany się dziecka chowały, jak foter był na nich nasrany, tuż przeca we szpajsce. A jak już uczuły, że go nie ma, to wylazowały, a się cisły ku mamie. Jak szpajska była pełno, to familia wiedziała, że głodu nie będzie, a wszyscy byli radzi. Fest radę z tej szpajski były a i myszy. Na kierę gaździno musiała furt robić paści, choć wiedziała, że wszystkiego przeca nie zeżerą. Kiejsi wszyscy wiedzieli, że jak zgrzypią dwierze do szpajski, to gaździno rychtuje jakieś jodło, a jak geny zawoniało szpyrką, to Stazik se wspomniał, że se musi zaś ukroć kąszek szpyrki na chleb.